kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini itum Karbi Anglong Live pen isi klimsomar atum akesung aputhak si nelitum Karbi Anglong Live pen than pachini pon ingtung. Nelitum along visual nangle, lasi labangso aputhak kethe keding atum aphan, lapen jasemet NGOs atum aphan, le Karbi Lo Charli Asong atum aphan punon, di ilitum society along kacherap kethedung abangphu abangphi atum aphan ilitum cherap nang pu akemang pen, bang kesung keboi apor ahut ke ilitum cherap chetudun nang pu akemang pensi nelitum labangso message pale pon ingtung. Inut labangso kechengsi amohor along abangke Bisal Ingti, arta abangke nerkep bak dopo. Alangli sarbura amen ke Sibon Ingti lapen Bari Phangchopi. Biswanath Chariali mate Chirajuli labangso arong lo, Biswanath Chariali pensi. Biswanath Karbi Hapuna pensi labangso abirta nangpale. Labangso so keso abangke manghu meme mate ingjinso ta meme mate phere ta meme. Laso so adap baji 6 kethurlo pulote ja-e along chethappo, anvet chethap dampo, nahok ta terek longlelo. Ketereklo te kechirulo, kecharnaplo, arlong varpo kalite kekorpo lo, kedippo lasonlo. Keso kelang ni ta langlaplo, ta pi apo atum tangka maha durepik ajoine si langvedetlo lapen angjir inut do, lata lason athak keso. Laso so abangke ja-e along chethappo, nanglisi ne chethapletpo, chethapletpo mo ajo baji 9 lote ang amek jangpo pulote ansi. Amek janglo pute ingthurdun nangpo, ansi bisuna pon nangpo. Mate palong long, hongplang long pon nangpo. Lasonlo laso so keso. Lasonlo pute non e pame thekthedet lasonsi manghu pronglo. Hadak arong atum ta. Jung, jung, jung. Three. Three. Nangmen, than, nangmen, nangmen chin, nangmen pu. Jung, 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 jung. Three. Aking, aking, aking. King, oi. Hey. Jung. King, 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 king. Oh. Pulo, ja-e kedun nangverlo. Maju noi, nalo noi, ja-e ke nangchiri ke. Jang ta dak man janglo ko. Lo keduk thak adim ta lason obostha lo. Yang lo. Dak kechutu lo, dak lo. Keduk lo. Klem dam asor si, chedam dam asor si, klem dam asor si. Son nak lo. Son hai lang. Si. Hem bi ke chikim dun thekthedetlo. Thonda dun thekthedetlo. Asor ap lo, bahan bahan ini semua. Kecil lah. Lata kerap ahem, government pen kerap ahem lata. Mai hui than aning noi. Lalo government, lalo dia ahem lo lata. Patang thekthedetlo. Ada than ni. Poisa ke longle, longle. Kita tidak pulang, pu. Chongdat asor si lahai atum masi ington rapok lo. Angger. Klar ma klar klar. Klar lo. Klar lo. Kun ka lo ke. Yo. Yo. Nangmen pulo. Ha? Nangmen he. La, la, puri la, dei. Yo, ta, ha. Ha, dei ha, dei ha. Oi, nangmen pulo. Ta nangmen pulo. Ta. Papa men pulo, popo men ke. Apopo men pulo. Popo. Popo men pulo. So, nang ke. Ansel lo ma chelang? Ha? Ansel lo? Ma chelang ma? Wah. Arjun dikin, me. Wah, ta, ta, chechun noi dei. Chechun noi dei. Amen ne ke pulo ne lake ho. Ha? Bisal puno. Ta. Bisal Ingti pu ma. Ma. Oh, Bisal Ingti pulo di. Oh, school dun ma dun de? Dun. Oh, dun thekthedetlo di. Oh. Papa amen ke? Papa amen ke? Oh, ta. Ante pai pai ke nanglo? Pai pai ke? Oke, puno. Hala lama pai pai ke? Oh, ta. Te, lasi hala non alanglitum labangso keso. Laso so so detlo, lasi penang an chelanglo, lasi pu ahem asor atum pen le pu asa bura atum pen le labangso abang ke pathan lonang, kopi koson done, ko-an arta pen done, to abang ke alanglitum pen le pathan surong lonang. To nangli lapu. Arta ke ningkan kep an lo pining an hedi. Bure kapu ke lapu ke mati. Ibu hedi. Ningkan hini kethom lapu ke. Nang thoi do thoi lapu. To mitha aron ke chelang den. Ini to non ini kita. Kilo ako mensini hu, dai dei si dam do lasi ang. Mitha bang kasap non mensini hu ya. Kasap yang tadi la, net pisa kelang di. Ante laso amek pu chichu te ret pu ta ahok alam lo bo. Kalang. Oh. Acha. Oh, oh, oh. Non abang laso pu chichu the ke abang ke non abang ke kom lo. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh. Ja-e kachethap, nangli pulo ja-e kachethap, adap pen. Ha ajo 9 baji an pu alam abang ke ahok iklo bo. Kalang. Oh. Ko 9 baji ahok tang ko ke la jo pangthang dalo. Jo pangthang ta chi jo ret po. Jo ret po, ada amejang po, en ta longlelo. Ko non abang ke, kile. Oh. Po lo tang kile, sudah jin telo tang kile. Joi pon, joi pon lo. Ko nang di di, non abang. Tang ke, tong jeng da koi kri ke ma. Oh. Oh. Chi jo ret po, chi jo ret po. Kethur abang ke? Ko ajo la 3 baji, 2 baji ke, me ko sang kethur dun nang ke. Oh. Oh. Mamam to kang the, mamam to tapu. Ko hutum. Siam nek bang he. Pai pen pu pu te he. Hang joi di ti. Oh. Ni to. Ni pu pu te. Lasi la amek ke ni lahai ta kelang nangkok pu mati. Kelang. Lasi laso ateng pen pu alang le akehai atum aphan choningri la Karbi Anglong Live atum aphan nangli ahin pen CM atum aphan nangpachoningri piji aphan nangli pisi puji. Choningriji ma ko bang. Alo, methek ko choningri di la. Koson hukda hujuk kelong si keme ma, ba nerak thegi ma. La-anchot lo de. Par bidi chini dam de. Kelang ke sedar lo. Kelang di an la kelang lo. Kelang lo. Anke nangli hem pen abang ke banghini. Banghini. Koson dal ta pa TikTok lo. Andaja si dunbom. Sar teman ta chinine de, sar teman ta dunbom nang ponso lo. Oh. Hala ke amek si. Amek problem. Kali bani hang o ma. Amek problem de ko. Oh, amek problem de ko. Mane lake lapu klang dang ma ba klang ke tin lo ma pusi dun re lo bo. Tok ke sedar lo. Tok ke sedar lo. Tok dang than che nang ke la. Oh, oh. Ang medical ta ponlo he. Medical ta ponlo, mane, dak Dibrugarh he. Ponlo aso ti niji. Mane, operation kuri mati. Hey, kuno amek aphi chulu ya. Jonom pen puko. Oh. Batai ni kethom chelang namdet pen hadi. Oh, oh. Dak result nangklanglo, oke, jonom pen. Jonom pen person ni. Kata lima ko. Damlong, dam kedar. Anke la, ahiri lo bo. Laphan abang ke motor por chelang te chokji. Sitame tangka avedetlo chelang, ya na chelang lo non abang ke. Avedetlo. Chelang mo avedetlo. Pusi ini strong lo. Laso sahai alam tame than dunno he, ladak ke. Upai lang, ini lo avedetlo, chelang an, chelang an. Ya, meri nanta avedetlo. Mane non nanglitum abang ke laso oso mar banghini pen ajoine mar choklem thekthe, chodam thekthe, chongdam thekthe ta chongdam thekthe, damji ta dam thekthe, laso a. Lapen inut abang ke Mirlong Terang, labang dak arta throk ni si dolang laso oso arta ta. Rongnihang Teron arong alangli abang ke Amreng constituency pen Thaskai ahavar pen. Laso oso ta a-skin abang areng amahang cholo keme ke lapen la ari akeng thu ke areng masi ingthakpiklo, avijang ring amat kaike mata areng chetharlaplo. Phere memelo, hadak biji dawai daru ta pilo. Meme sitame Guwahati si papon toi, mate Diphu si pavan toi, sitame tangka kavedet kesung keboi thektik lasi laso birta si nelitum Karbi Anglong Live pen pachini pon nelitum lasi labangso news kelang pen KSA atum punon, ilitum kaprek kaprek so-arlo asong atum do-o lasi NGO atum do lasi Sarva Shiksha atum along kaprek kaprek laso scheme do-o, school pen sitame medical labangso scheme do, laso scheme along amen thapdun ra nanglitum cherap chetudun pusi ningthelo lalo. Dak dotha, dak dotha po. Yo, arje ta keme, amonit ke arje me-o. Arje me-o. Sitame alang skin disease do, skin a-problem di. Ingthakpikpik ma po? Ingthak. Yo. Oh, dak lake, kan ingthakpik di. Ada chiphuk nangver bo. Jo areng lang tha. Amahang si mechot lo abang anta keng anta jo. La la mai pon na ka da pen choi keding si tok tok. A-skin si kopi a-skin lone, kopi akeso lone. Okay, na di, da puja da son nang ta hekang ta. Pi nangmen eson lo? Nangmen eson lo po? Birton lo po. Birton ma? Ha? Oi. Nangmen eson lo? Nangmen eson lo? Nangmen ave ma? Nangmen do ma ave? Nang bang asonse bo. Lake akleng lo di. Si oso cherop ma? Cherop adi, cherop re. Ke lake ma hem solo. Dak lo. Ante? So dun hoi lo. So dun hoi lo di. Oh. Ya.